Le, Bil Zogam panin a khat veng muak kik ung ei maw. Tu kimu lo zaw bang sawt kik kei ta. Audience teng man nong na mangngilh kha phial ding uh zong ina ko cidam takin kipan kik zo pan ung ci maw. Kum thak nung Happy New Year ci ni na vekpi tunga. Tuni bel a beisa kum lam khawng a i zatzan ngeite dan ahi lo deuh, a tuam deuh ina, nia lawm khaipi tawh politics sansan ci ni, politics a siam bel hi het kei ung hen ka thei uh zong om mahmah gen ahi zong ina, a khuahun luanzia tung pana muhna genna maimai, lungsima om suakkhiatna dan na ngaihsak un ci le no muhna khawng zong hih ci zaw vaw ko tawh ci muh ve ung a ci bang a om le zong a nuai khawngah comment nong na piaksak ding uh ci a di khuai nuam kawm le ung ci a hih dan lampang kikupna ci ni na suak taktak a kikup theihna, muhna gen theihna pen i minam sung mahmah zong om le deih i mana, i hih theih sunsun panina hih bang na khat panina palla dana a kipan nuam a, hih dana gen hi hang ci tua, a masa in hong gen nuam ing ina, a theihna nei kei le a sinna nei kei kei lo manuna, muhdan kibang kim lo dei mana tua pen, a man pen a hoih pen ci dan nana lak ding uh le na nong na sansak ding uh ci dan hi lo ina, aw no tua dan mu maw ci ciang mane, tua dan a nong na sansak ding uh, tua deihna tawh a gen nuam hi zaw hang maw. Ina kipat to bawl nung ina, gen khial khak a hih dan thu ka gen uh ciang ina, a party hi ta le, Kawlgam lam hong kihel khak phila zong a thau vui thau tang tawite min kong hel khakna bang om phila zong amau gensiat nopna le amau pahtawi nopna ci hi tuan lo a lungsima om a gen hi ung ci tua nong na sansak khol deuh tua masan gen dingin, a kilawm lo gen hi lawm le zong hih pen ko i muhna ciang tawh gen hi le lung ci zong tua nong na maisak pah nading uh maw, tua zong a kithum khol ni. Ina, bang tua pan nuam kem ci le a leitung level lian a pen tulaitak USA gamtatna khempeuh pen leitung ina a ki-etteh ci leng a kikhial lo hi ina. USA pen a amah leitung i makaipi khat a om tuni tan a khek om nai lo hi ina tawh gen ni ci ni ina. Ahihna khempeuh pen, a mun dang khempeuh in a ki-etteh ding san dan khat hong suak ahi ciangah tulaitak i USA gam i dinmun a paizia pen, ya, lawm khaipi bang amah kei tawh tehna deuh ina aman politic lam uk zaw deuh ci ni ina, ama i uatana, ama i zonna lak sung pana, ama theihkhakna lak pan ina, ama muhdan ci ni ina, tua pan kuppih ni ina. En, ma ci dia, ko gel kikal kong kihona sung va bang, debate dan lulu khong kong kinial gawp kha kawm le zong tua pen kinialna maimai hi lala, sandan kibang lo tua, muhdan kibang lo ci dan hi lel ina, a kitawng kisel le, muhna kibang lo te hi ci ding ci dan a tua dan lam hi lo ci zong na muhsak khol ding gen nuam ina, khaipi ina tulaitak i khuahun dinmun ci ni ina, Pu Trump mah hi pi pen maw. Pu Trump in pen kei pen tulaitak ka ut teng sem thei, ka ut teng hih ning, cizah lungtang khat tawh a sem tawh kibang ei ve maw. Kei i muhna hi leh, kei lam pan ka muhna hi leh, tam khat nei kik thei nawn lo ding kei a dia la se ta. Hih val ka ut ut ka sem zong a, kei thu hi lel lo hiam, kei khut nei, kei thu neihna sungah kei thu a sem thei hing ci a. Lawmpa pen, maw ca, a humham gawp a, ama a beisa sunga ama kisimmawh kisakna teng, ama kikona teng nangawn a vekpi a, a phul a zah khat a mu kei ve kei muhna pen. Tua ciang dinmun khat a, a gamtang takpi mah in nang na mu kha hiam, tuate ama i a law let dante uh, ahih kei leh ama i paipih dan, hih gam sung paipih dan le a leitung paipih dan pen kibang vet lo. Zingsang le nitak kibang lo mawk e, a thu pen. A utte ut teng gen in, a utte gen kai maw ci lel in, a gen lo dan a om lel thei maw kai ciang a. Ama i a background bel a hi ci thei bel hi mah ci pen a kitheisa. A yang bang ci pai na mu a hi, bad and good ci ding hiam, a mi a dangte a nina a hoih lam mah bang khansa kha ding, tuate a hoih lo lam mah bang san. En, ei a mipi hi ta le, a gam a mipi hi ta le, a leitung a hi a ngette, a nungzuite a dingin a bang teng su cu kong cu om ding ci. Nang i muhna tantan mate, tawmkhat ngah hawm sawn deuh. Ken a kikal a ka thukim lo khawm le zong na nial thei e maw, na nial gawp thei. Tua hi kei baw kong cihna mun zong om mai thei ding maw. Nang muhna hong sung limlim deuh. Hi mai, a kikum to leng hi lo dia. In ei i pat tantan, in i tua i thugen ding bel hi i audience te tungah i nget nop a bel. Ei i batna ciang a kigen ding hi len ei tua tawh sang zo, sang kah hi lian lo i ciang a. Pinya sin dana hi, a sang kah in, a kan zote dana in a tongtat ding hi lo in ei i theihna ciang tawh a gen ding i te maw. Tuate i muh dan zong kibang het lo ding maw. I mihing i mel mahmah zong i lungsim puak zong kibang lo i ciang a ei issue dong nang bang perspective pan en a mate. Activist lam en maw, humanitarian pan en maw, ahih kei leh national interest maw, personal interest pan en maw cih politics cih pen tua ei i dinmun le ei i etna pan zong thu tampi hong sa in cin maw. Kei bang bel tua i gen dingte bel buh i muh dah man zong hi lo maw. Ei i khansa chet le ei i personal perspective suak ve maw. Tua panin a gen ding dan i te i muh dan zong kibang het ken cin. In Donald Trump vai gen ding i cih ciang bel ama i hih kumpi khat ama i personality ci ding maw, a mihing luanzia a danzia zong bel tampi tak i kan ding a theihuai tampi om in te maw. Bang hang hiam cih leh bang hang bang zah ta in a president khat ahi hanga a upadi tawh a ken lo khat ahi hanga bang ci ding hia. Mihing i hihna khat pen tua ten dal zo tuan lo e maw. Gentehna in a heh baih maw, a lungdam baih maw, ahih kei leh aggressive sansan maw ci zong a, a tua teng pen mun khempeuh ah tung leng i tuntunna i va khen ding suak maw kaih cia maw. In a USA pai dan limlim a bel amau hi president khat in tam nih bek sem thei maw, ci leng maw, i bang ci dia, constitution a maw. Tua na tat ma tuina hi USA kumpite bang a tam zaw bel tam nih bang a semte bang bel ken hi tun Trump bang zong e. I ama i tam masa pen hi za a hong su gua lo ci ni maw. In kei ngaihsutna pen a tam nihna zo lo ding in a, a tam nihna teng a pen a man a ut teng zong semte a, president dangte zong bel hi tam nih bang a semte zong bel a tua dan pian in mung bang hang hiam cih leh amau tua a tam masa kum 4 sung a pen a ut bang uh sem mang pah mawk leh mipi in na deih kei leh a tam nihna lel ding aih ciang maw. Zo nawn lo ding aih ciang a tua hang a a tam nihna a sep nop teng uh pen a sep ding a kei bang a koih a tuat hin. Amah Trump in bel a man tam nih kik a zawh sawm luai nong zawh nawn lo ciang a a sep nop teng zong sem man lo suak ve. Tua hi na a tam kik a hong pai kik in a, tua dan a hong sem to ci ni in. Hi na tun hi a tam nihna hong tun ciang a pen a man a tam masa lai a sep nop teng ci ding maw, hi border vai ahi zong a leitung ah politics i hi gam khat va sim ding ahi zong a, a tua teng bel Tamada office a lut zawh sawt lo a hong hih to pian dia tuat kai maw. Tun gentehna in hih Venezuela vai bang zong sit usi choh pan a gen, sit usi choh chief in commander bel USA te na president uh hi in ka ci lum na let net kai te i pu tuai uh ka thah pan tua briefing a bawlna maw, tarin sa sinin puai a bawlna bang bel tuma kha tampi lai pek a amau ci a khan ci ding maw, an a sul zu hi na bang un a an ne a Tamada pa ci bang thong a na hih to uh in ka ci nupna Tamada khat limlim in na a sep ciang amau bung le bang a sem hi lo maw. Sul zui a bul a bal a zui in a tua sem a hun ngak in a kituak len in tei cei cih pan a amau hong sem uh hi na. Tua dan hi na, tua dan a hong sem tu in mung tua de a van in a gen vet hi leng hi Venezuela vai bang zong national security ci in man veve, national interest i ci zong bel a bang hi a naingan a cu ci ding maw, naingan a cu ding a cih pong a nga mau. Naingan daw longchong yi a ci hang a tua le naingan daw longchong yi le naingan daw ye bang hi a a cu met suak ve mate. Tua mah bel a uti bang cia a bulphuh in tua ding kei bang. A man bel a paulapna vo bel bang ci ding hia drug dealer dan maw. Tua zong ahi pa bel pa vem cin a yang tua pen sawm a ahi le a kuana khong hi pan a um maw kei bang. Tua dan zong hi pa le lin cin. Tua dan hi na ahi a Venezuela Tamada pa leuleu bang mah zong amah ana sin hi na bang ci ding hia. Ei Kawlgam dan pian mah maw. Wai kum 30 phial bang hi ta le kilawm voi pa zong maw a gam a uk zawh. Venezuela khawng bang zong amau ei tuni ei Kawlgam bangin leisung sumpiang hau i cih, cih hang ei Kawlgam mi i mana i gen hi pong inah, a kicua hi pong in, leitung bangah ranking khong en leng ei Kawlgam bang zongah tua sungah kihel zo hi peuhmah lo maw. Ci danin leisung natural resources a hau taktak bel hi Venezuela khong mah hi ve maw. Zinan bang bel Saudi khong, Russia khong leitungah zinan tam piang penpen a, a kigen te sang pen amau na tam tuak, na tam zaw dan ahi ve. Leitungah zinan taihpi amna pen Venezuela khong hi inah. A taktakin bel a siang gen mahmah leng a, a neihsa teng deih kawh hi ziau ve maw. Tua ana sin khempeuh zong amau USA in va sim sam lo aih te maw. Metna ding mu hi va sim leng ei a din cian thei ding hi maw cih dan hi lo dia maw. Tua danin mu ing, aman bel a paulap uh te dia i cih dana drug dealer bang hia, muisi gua teng USA hong zuak den hi ci. Tua bel a pa le pa mah vem cin a hiang tua drug hong zuak lel tak hanga a gam va sim kul lo a, ei gam a dal theihna tampi om aih te maw. In hi Venezuela a va lut ma lian ma bang teng bel hi tua international sea ci ding maw. Naingan taka zi pai nit teng a bel i Venezuela gam kim teng ma amau tua ma teng a tembaw piu va lut ci leng maw US te i aircraft teu tawh va lut ci leng tua tembaw pi. Tua hi nga beng khong zong pa ci lai lo amau bel drug dealer te hin cin bom a khiat zeuhzeuh e. Hi za US ten zong a website khong pan hong khah zel ci leng maw. A mu pa zong tampi om nin. A thi lan uh bel tua pan ki bang hia a paulap ding khat zong zong khin e maw lawmten. Tuma kha nih kha thum lai pek a. Tua zah kithat hi ci bel hong gen gen khin ai ve tun tua, tun tua teng ahi khit ciang a Venezuela bel hong lut khin ci nin. In regime change, regime change zong ci kawm uh in a hiang USA limlim in regime change ci in a gamdang ten a kumpi va khel ding a a lutna uh bel leitung a en leng tua tawh democracy bel a kingah zo lo suak lo dia maw. Gentehna Libya khong, Syria khong, USA te lutna Iraq khong, Afghan khong bang zong va gual lel mah a USA te ciah kik e maw. Amau deih bang a democracy va nusiat dingin cih a piang zo lo suak ve. A hi a tamai mahmah zong en leng maw leitung a. Tua dan hi in a, hi deda, hi ei i gam sung lam a pai kik leng. Tuni Donald Trump nasep dan pen kei bang bel dia i gen dan a world order maw. Leitung i huih nunzia bel a khel mang ai ve. Bang hang hiam cih leh hi USA pen leitung ah amau super power i cih mah bang a tu ciangciang leitung ah sin zo om nai lo ci ni. Model khat suak in a USA te i gamtat dandan a amau ki-etteh ci ni hi. Gentehna in tun Trump bang zong luphiu gua di dan suak ci ni. Mikangte white supremacy ci a ci kai ve kei bang hin a deih lo zong, a ma na sa lo zong om in cin. A man tua dan ang taipi ahih ciang a tun mun khem a tam zo a gentehna in India bang ah hi i Modi te pawl mate. I Modi bang hi zong Hindu ua di mah, conservative mah hi pah ci dan khong. In kam tuamtuam ah zong a tua dan ki-etteh mawk e maw. Tua dan a ung zui ngeingai uh in a. In Trump a pen tun a nasep awl bang kuamah awlmawh lo, kun den a cih dan a kuamah awlmawh lo, kuamah lau lo cih dan a man awlmawh lo tak ang sem a thun tu laitak bel a hi USA ten innpi nih neih a thet lotdaw, au lotdaw i cih Senate le House a om hin. A tua tun laitak a man ut bang a sep theih nading a la a nuai, a tung tawh nuai tawh mau Republican te majority a ci nin amau zawhna vive i ciang a bang lo khat sem nuam le zong a bill kisam le siman keng khat na sep ding uh te sum mah kisam ci leng maw. Tua sum zat khuan a pia ding pen Congress te i cia Congress ten zong a tu ciangciang ama i sep nop teng a sep theih nading a a sum pan a na huh thei ci ni tu laitak. In tua dan suak ahih ciang a lawmpan zong awlmawh lo taka na a sem ngam suak vem. Mi gui phan ding a bang khawng awlmawh lo taka. Tuate hi a Republican sung bang zong ama i titsa khan tua Major Daley cih khan khat maw, tua nu bang zong hi tua i House a nungkum sawn lama House Speaker sem. Tua pa a fa e, tua pa impeach nu maw, a makai nu. Trump i titsa khan. Tua nu bang tawh zong tun kiho thei nawn loin kikel kita e maw. Tua hi na, ka gen nopna bel Trump pen ama party sungah zong a deih lo ten gui phan ngam lo e maw. Noh peih suak vem. Tua dan sen ciang hi na lawmpa pen diak a cih dana awlmawh kihtak nei lo taka ama i party sungah zong ama deih loh ding a pau khat am le lawmpan ek nam liang a ko gui phan pah mawk in maw. Tua dan vive seih manan cit insen bang e khuak nei lo. Cih dan khawng a ko ziauziau mawk aih cianga a deih lo ten zong tu laitak amah bel a party sung nangawn ah deih bel deih gai lo ei ve maw. Ai hang a deih lo ten zong bangmah a pau ngam loh hun dan a suak hi. In tun gentehna in hih gen kizom lo nunga Obama khel te pawl bang zong Trump in a phiat nop mahmah affordability care tawh laih ding cih dan khawng om ci leng maw. In tuate pawl bang bel a Republican ten nunga Hluttaw banga bel House banga bel a Republican te guai mi 80 bak tel lian keng tua bang sem khat in a Democratic te lam a panga tua bang bel Trump in phiat ding a cih pen a renew zo suak ai ve maw. Ka cih nopna tuate bangin zong a deih lo hanga bangmah a gen ngam lo suak ve. En social media lena a genna om zong pinpin thanthan a bang he a khauh taka bel gen lo hi ding ai ve. A tua bang bel a Democratic te tawh na kipawl ana tu lama me na khian tua bang zong na renew zo ci ni. Tua renew zo kei leu pen a si ding suak ci leng maw. Cih danin Trump in bel aman a tua dan siman keng om a ci hang la chiah pia zo sam lo. Ama party sung mahmah zong a bang ci dia amah a muan nadinga a tua vai liana aman bang hia hi zo lo makaih zo lo suak ve maw. Tua cianga a om khat amsa khat i phiat ding le tua i phiatna muna a ngom ding khat bel i neih kul ci leng maw. Bang hiam ci le hi USA pen cidamna lam tawh kisai banga man tam lua ai maw. USA pen hi healthcare system khawng bang bel leitung bang a man tam mahmah lama na pa dan hi na. In tua dan hi tua bang cih bang hi na. Trump a bel ni cih dana midterm election guai November kha ciang om ding ci dang tua in bel a thu tampi sai ding ai ve tua banga ama ut banga nang sem toto ngam lai ding maw. Cih maw tua bel mi khempeuh in zong a tua bek a kingah khita mai ve tu laitak bel kuamah bangmah i sep theih loh hun laitak suak kaih cianga dia i cih dana a tung le nuai ah ama party na zawh laitak suak in midterm election pan bel thu tampi ong gen in te amah zong ut bang sem i cih mah banga lau veve suak ve. Lawmten ong vik kik in te cih bel aman zong na mu khin veve dan suak dei ve nung bang a thugenna khat ah midterm election ciang Republican in i zawh kei le Democratic ten ong impeach ong khawlsak un te impeach in te kidawm un na zawh nading uh hanciam un cih khawng gen khin aih te maw. A tua a kammal te khawng en leng bel a ut bang teng a sep hang bel amah zong a na sepna teng bang hia na leihpia long lo long tuan lo suak ve. Amah zong bel na lau veve ka sepna teng min deih het lo hi cih bel a ut bang a sep hang bel ka na sep teng bel min mipin deih lo hi cih amah le amah a ki wen khanna zong bang hia a bang ci ding hia ka na sep khempeuh pen mipin deih kim lo hi cih a kitelna hi cin kei bang a mu hing maw. Nang e bang ci na mu a tua ka gen teng khawng e. 100% in bel kisang kim lo hi cih bel thei tai ve man maw. Hang i cih dan in a khat a bel om ai ve. Tua na cihte zong bel a hi vive mah hi. A view dang khat panin i ci et ding hi leng pen a koi a bang hi leh ama me suai lai pek a pen a hi le ama i a cui cawpi pen ci ni na ama i genpi pen Goal of the Years hi pen Make America Great Again hi phot e. A beisa thu dan hi ci ngaihsut ding hi le hang, Biden hun lai khong bang hi le i cih dan a, a nisim phial a, a tul sawm sawm bang a, nesat pan a lut ziahziah hi le lai ve tua pen. Min ciamteh phei semsem a kikhol zihziah hi ve maw, siang gel le. Ei zong bel, a cimawh bel hi sa mang tua dan a kilut taktak te kinuam tuan lo hi ve ve a. Ei khong zong gam bel a va pai hi hang maw. Amau lut dan a kilut zuaizuai te pen. Man ci dia man nei lo deuh tawh kibang e maw, USA gam i a manphatna pen kiam lo mahmah tawh kibang e, tua dan taktak ciang a. A politics taktak en leng lah, ama a zawh semsem na ding a tua dan mi a tuan uh pen ahi ding mai maw, siang gel le. A lehlam khat pan a. Hite ang tuan ei cia, hite mah me kipia dih hi le lai siang gel le. Amau let kha nei ciang a. Tua dan ei cia, amau a dih lo a me, a na khat semsem na ding a, a tam semsem na ding le. Tena i gen na khatte sung pan ma, politics dan nang gente zong bel a nial ding om kei maw. Tua na hi na gen sa teng mah, ahi mah hi ama dinmun pan maw. Ahi le le. Ahi na ciang mah, i muhna hi na, i muhna mah kibang kim lo ding. Pawlkhat a ding na, ama ang kah cil a, a gen limlim dan a, hih sung pen siansuah ding hi a cih sai cia, a thugen dan mah a sem hi na, khial lo e maw, lam khat pan. A yang, hih zah tak a sem ding a kium mawh lo leuleu ci ding hi. Hih zah liang ding maw. Hih zah liang ding kisa lo. Hih zah liang ding kisa lo cih kawmkal a, a na phinphin nan a om sawnsawn lai hi ciang a. Gentehna tuan, Minnesota bang gen pang ni, Minnesota te bang. Ua Somalia nu ci ni, min nong mai pa gen ni ci le sau daudau in. Tua nute khong, a bang mai kei lo, siang gen leng, ama lotdaw a kahna tung khat pan a, i pen hih zah ta to theihna ci pen democracy ahi lam kilang mahmah e maw. Lam khat pan. Democracy lo taktak hi le hih nute khong hih tan a i cih theihna, a toto theihna om nawn lo e. Tun AI khong tawh deihta bawlsak in a, utut a lamsak, AI khong tawh mi dengsak in a, Pu Trump lamsak gawp hi. Ngaihsun taktak leng, Kawlgam khong va tua ci ve, men ong lai te khong tua ci khat hi peuhmah leng, sial zon khin diu ve. A paizia pen tua dan bi ve ciang a, i ci ngaihsut ni leng, oh, Trump zong khial kei kici thei e maw, a lang khat pan in a. Amah zong hih zah ta, a tai khai khan khat, a kithat lum zo lo khat ci ni, mi kap lup dektak khat. Tua zah ciang sen khat pen, lungso a, lungtang a phal le mah thuneihna e maw, ken a sem thei mai ve, kici thei de ve. Kici ngai sa. Aya, tena Minnesota bang i et kik taktak, kik leuleu ciang in a Somalia te i gamtatna le. Amau sum a na khem takpi na hi maw, khem maw, i theih theih ciang a. Amau de lungkim huai lo. A tua amau hih zah ta mawhna nei kim lai khat pen hih pen va toto lai ve ciang a. A hih ci ciang pen hih ding mah hi. Ngaihsun kik leuleu leng ama kumpi khat hi na, ama gam sung ama state khat sung le la gal phual, gal zah khat a ngaihsun a, a va nawk leuleu la. Val leuleu le kilawm sa eng maw. Pu Trump i gamtatna. A kikal a ICE te bang, tua nua Pu Khawm Pau, Thang Khawm Pau in a na khat a, ua na khat nu bangin a gen kik te khawng in le la thei ding kisam hi ci mawk hi na. I native te bangin a bang lak mawk ding, bangmah nei kei lo pi native i cih ten. A tua native thum bangmah nuai cia buai uh bel cin mah in. Buai kha mah dih uh e maw. A buai ding mah uh e tua pen. A huate a la ding mal khat zong nei kei lo pi, a sakol teng uh maw. Inn sunga mei le bangmah zat lo teng khawng lak dei kei buang le maw. A la ding lo e amau native ahihna pen. Zato a la suak lo mawk uh, lai la sim lo hi mawk hi cia. Tua pen bang ci mawk ni. A la na ding mah mam lo e. Tua cia a tua teng puak khe dih le amau koi lai puak sawm. Mi khon ning bel tampi om e, hih ci ngaihsut dih leng, a bad hi ta le, a good hi ta le ci ni na. ICE te gamtatna i cih khawng amau lam khat pan leuleu pan amau i zizuai chet nei taka a sem uh i cih sa mang pen, mi nuntakna la ding sena gamtat uh ciang pen. Aw, ina nang i kicio zia crisis i na cih dana a tua a piang hi ta mawk ai. Amau i gamtatna pen maw. Ken tua sena a mu lel mah kai ve nang muh dan mah maw ziau a. A yang ei mi pawlkhatte sung pan na lau luat ding dan le na khat ding dan a hin lau lo ding bel ken lau luat ding dan kei ci e maw. Ei le ei kikep theihna ding ciang pen ei le i pum tunga vom i ciang a tua ciang pen right a nei hiang maw. Tua right pen hong suk kha ko le la. Amau a kap lup dan man ei zong nuntakna kipia thei veve. Sen e maw. A kikala pen. Lauhuai maw ci leng la, lauhuai maw ci leng la, lauhuai kei, lauhuai lo maw ci leng la, lauhuai peuhmah maw. Tua kikala om lingliang ina, ina nga, Pu Leng Tong Pau no dam lai a dawi havang kal a ci dan a dawi havang kal a bang hi tu lai thang maw. Hi mai den nang zong den teng kum kik in la ken den a America great again mete Trump i slogan maw. Amah i ci caw tan ci ni. In hi Trump pen amah tamada ong dem limlim a amah pen a tunga naingan yi tama hi lo ci ni. Naingan yi tama hi lo sipuai lo ngan sin khat pen bang hang in a USA kumpi suak thei hiam cih zong pen leitungah amah ong nong zawh lian cianga kilunglut mahmah ci o. In hi analyst te khawng in pinya sin ten pilna nei ten a gen uh cianga bel leitungah USA bek hi tuan lo maw gam khempeuh ah naingan yi a sen a la pen i naingan yi tama teng bekbek in a gam uk to in tua hi teng pen min kikham ta i mut suak ta suak vem. Mipi a dia lawpna bang mam nawn lo maw. Tua hi na Donald Trump bang zong naingan yi background political background a neih lo hanga tamada ang ong kitelna bang hang hiam ci a kiat cianga mipil ten tua dan a na gen ahi ve maw. Naingan yi a sen a la teng pen mipin kikham ta suak vem. Tua hi cianga mipi a din bang naingan yi cih limlim cianga amah guk nekna bang ahi zong khemna bekbek a mi khempeuh mai na kimu lele maw. USA khawng zong a mangte bangin zong naingan yi pen a na lunglut lo mahmah a na tam lua e mangte maw. Tua dan hin USA khawng zong na tua ci veve ina. Tua hin amah te long ngahna bel kei bang tua dan in a mu hing. Naingan yi tama teng pen politician teng pen mipin kikham ta mipi ong khemkhem hi ci dan. Tawh mipi ki-i ta aih cianga tua Trump ong kipat cianga aman America great again ci ina in ama i slogan tawh ong message ci ni ei. Tuate hi tamada lawng khat in pen amau i message ka dih ci ding maw. Amau i slogan cih pen mipi deih ding bel amau tamada a sep khit cianga tua a kamciam teng uh sep le sep zawh loh ding bel thu khat hin a tua tamada zo photphot ding a thupi aih cianga maw. Tua hin a tua mipi lunggulh ding a tel theihna uh bel a bang hia tamada lawng khat i a zi chin ci ding maw. Amau i quality in ken mu leuleu ing maw. Tamada khempeuh kidem ding nasia taka kidem ding hi maw kaih cia maw. In ei a ta na ding bel bang ci dia ei gualzawh na ding bel mipi lunglut ding bel a kizong tek hi na. In a hiangin tamada khempeuh in amau i ka dih ci ding maw amau i promise khempeuh bel tamada a sep uh ciang bel a tua teng a kawng the phaw implementation ci ding maw. A teng successful taka a sem zo bel om tuak kei maw kuakua tamada tua bel a Donald Trump bek hi tuan lo maw. A kumpi khempeuh hi in a hiang tua bel mipite i song phiat ding hi ven maw. Hi pan a message ka dih ci ding maw. Ama election promise teng sem takpi hi sem takpi lo hi ci bel hi citizen ci ding maw. Audience ci ding maw. A gam mite i khentat ding hin cin a hiang hi keng ka nan maw. Statistic khawng ngiat ciang bel ahi a historical ci ding maw. A tamai i nen to leng bel tamada khempeuh in bel tua dana amau i message ka dih khempeuh election promise khempeuh a sem zo bel tawm tuak. Ei amau hi sittan khawng maw phur khawng a bawl kik uh ciang ci dan hin Trump pen ne ci dan a amah naingan yi tama khat hi lo tua nang kipan to ahi mah banga ong tel cingteh world order ong khel ka cih mah banga a piang ngei lo te ong piang e maw. Tun hi a ut bang sem to pa takpi tun hi USA kumpi a setset a amau research khong na bawl to hi institution a research a na bawl to te khong na gen uh ciang a Donald Trump bel bang piang ding cih ama piang ding cih ko kuan man ki project thei lo maw ki khan man thei ki predict thei vet kei ci mawk mau hi maw. Tamada sen thum thuap thum thuap li bang a sem to te a hi pa moh kha te khon a gen uh ciang a Trump a bel man hak mahmah uh gen khelh ding ham gen kholh ding hamsa mahmah na ci tek uh in. In dena na cih dana hi border vai lian a bel tua ciang hi border tu hi politic yet ciang a pen siu dong dena i ko thu i gen masak lama kong gen dana Nang bang perspective panin niam, bang sudong panin niam kong cih dan a. Hih border crisis, border lam pan panin leng bel, tua lam a bel Democratic te bel a lel hi ziau lel. Kei bang zong amah i deih le i deih loh thu khat ci o. A hiang a man te a maw. The fact ci ding maw, sih ku sih tayan i et thei ding kisam sa in kei bang maw. A mi khu ken ken a maw. A suai om lo taka i et ding kisam. Border vai leuleu a bel Democratic te bel gupna ding om vet lo. Za za amau khial. Tua hang mah a zong Donald Trump pen tam nih na hong pai kikna pen tua hang mah ai ve. Amah i me suai ka dih maw. America first. America first, America great again. Hih border pan hong lut ziahziah tengin amah American te i sipuai teng luk gu gai hi. Let u muh yu gai hi. In cih tawh a mipite a zawhna pi pen kei bang bel a dang tampi om ding lakah pen tua pen khat a pa ding a ci kai ve. I job teng maw, tua illegal alien ten maw te. Na gam dang a hong guk lut tengin a USA gam mite i sipuai lo ngan teng ai zong na i nasep khempeuh hong guksak gai hi. Amau sum teng pen ei gam sungah i zang lo hi cih mate, a tax khawng, tax pe lo hi cih teng tawh, a border vai tawh, tua teng, tua tegel nih i ciang bel a kigawm suak ve maw. I gam dang eite hong guk lutna teng cih mah tawh bel a zo in, a zo ai, ai, a zo ai ve le. Diak a cih dan a tamada khat in mipite a tengtuen zaw nading mate, a zol zaw nading pen amau pilna a zi ci ni ka cih mah banga. Aman zong tua bel na mu, amai a ta chet a na zang thei lian suak ve. Tua tong zo lian hin a yang hi a humanitarian ci ding maw, human rights lam panin leng bel tua lam a bel amah mat piak nading om vet lo leuleu maw. Tua hi amah office ang lut lian cianga UN pan dohkha de UNHCR, UNHCR pan khawnga ong taikhia, tua pan USAID ci, USA International Assistant a ci uh mate, program, assistant program suak vem, USAID a ci zong om, USAID a ci zong om, a tua pate khawng bang phiat in zan deuh mahmah zong UN kipawlna le international kipawlna tuamtuam pana a withdraw a taikhiat uh 67 ci liang hi a. Bat pan bang taikhia uh in. A hiangin hih UN khawng pana dohkha de huhna khawng en lengleng bel, en leuleu leng. En i theih ma pen USA in gentehna in UNHCR te ai zong ei Kawlgam bang ci ni ei tu laitak. Amau hih USAID nuai pana tanzang pia ciau maw. Tua tanzang piak ziau pen a USA ten amau i foreign ministry ci ding maw, Department of State ci amau USA ten bel naingan chai wen i thana ci ven amau. Tua khut nuai pan a pai ai hanga amau daih zai a pai na paisak lo maw kai maw USA ten. NGO cih mah, INGO cih mah, non government tawh amau na na semin a sensen a tua ten a sum uh pen na dokdok ai mawk vele a gen uh cianga maw. A Kawlgam bang pen tun USA in a budget tanzang pia ciu a hiang on the ground ah mi piana pen a cian pen guai tan 30 khong bek cian ci maw kai ve. Seh thum sua seh khat khong bek ground tung ci ai ve maw. Tuate khong zong pen a USA in a sen a la a ne se tu pen na bawl zo lo maw. In USA in a tua teng mah Donald Trump in na mukhai cianga a tua teng a man tua teng piuh pian ning cih sanga ong phiat vetin a tua mang phi sin na la leitung a mizawng tampi takte na nitna leuleu maw. In tun hi USA, USA bang phiat cianga ei bang tampi nitna hiam cih leh refugee teng ong huhna teng maw. Gentehna ni China sat banga i Kayin dohkha de sakan banga oxygen tawh na nakte bang numei nupi khat bang si pah a ci o. Tua a budget om nawn lo i cianga tua pan hi i theih dinga i miten tampi theih dinga i Malaysia ACTS UNC khan i cih bang zong USA te huhna piaksa na hi na. Tun tua piak nawn lo teh tampi nitna tua pan kei bang zong kam ngeina USA ah ACTS si khan mah tawh zong a na kizom hin Batu Arang Rawang khawnga om tua midam lote kepna cih bang khawng zong bang a budget uh USA kiang pan na ngah nawn lo ei cianga kum dangin bel a USAID pan mah a USA te hun a piak mah teng tawh a napi ding suak ven maw. Napi ding hin tuang om nawn lo teh bang amau i masuan bel a USA na policy kumpi khawng kikhel dingin a tua dan huh kik nung a cih kei leh a zisia dinga amau a nungta zo diam cih bang a lauhuai piang tampi hong piang maw. Tua le hi i doh khah de vai khawng gen ding tampi tak om. In deuh i cih mah banga leitung bup uk hi i cih mah banga a tua dan hi inah a gen hak mahmah khat suak. Tuate dena tamada khat in amau i promise teng a sep ding uh pen hamsa veve hi ka cihna a Meswesi yung lai a bel mipi vokpi deihna tawh a ut bang gen thei lele maw. In a yang dena i cih dana America First a cih bang a cih dena kong gen tua Kevin McCarthy maw. Kevin McCarthy a House Speaker pana a impeach na bang uh dena Marjorie Taylor Greene ai ve maw. Tua Trump i titsa khan nu bang tua zong tun Trump pen ong kiuitui nawn lo ai cianga tun election January 28 teh Congress pan ka khawl ding a ci miau nu mate. Tua nu bang zong Trump in bel ama America First a ci hang a Venezuela khong ai zong tua na hih pen America First tawh kituak nawn lo hi a ci hi tai ve. A min kuai ta suak ve, muhna kibang nawn lo maw amau zong. Tua i cianga tua nu bangin Trump ong gui phan cianga let's do our country first ci ei ve maw tua nun. I gam masak ni, tua Venezuela pen a masa hi kei khong ong ci ei ve maw. Ci dana amau sunga zong etkuai ci ding maw. Amau sunga zong kimuh khelhna, Trump i muh dan tawh, Trump i muhna tawh kituak nawn lo tampi om. A yang tua nu bangin a gen ngam bek hi na dia ka ci dan mah. Trump pen ama party sung zong pakta gai lo hi maw. A yang gen ngam lo hi ka ci dan mah. Tua nun bel gen ngam ai cianga Trump in zong vik kik pai cianga tun a Congress pan ka khawl ding bang a ci ziau hin maw. Cih bang hi na. Ahi mah ve, tua na cih dan taka bel a masa lai a ama tam lai a hong seppih pen ahi Mike Pence bangin pen a tawh a kikeng kiliuleu hin maw, siang gen le Vice President pen tawh. Tua na gen lian le a gen ding tampi om, Donald Trump a pen dia kong patna ah mihing khat pen i et ding ciang ama personality khat zong nainganzi tong tat ding ciang hih pa koi pan hong piang a bang background hiam khat cih pen ki ignore thei lo hi, i theih i kan kul hi kong cih dan mah. Trump pen ama sep sungah ama i president cabinet sungah a guanzi teng pen a phiuh loh khat zong om lo hi ve. Ka kuai i guanzi bang uai thum vei bang khel lo dia. A tua ama khan lai-a, a poihtet lai-a pen a deih a paktat hi napi in, tabawtha kuai ciang lawmpan Twitter khong, tun bel Twitter zang nawn kei in, a Twitter ten a ben cianga amah a zong ut banga ciakciak aih cianga lawmten ko i policy tawh kituak nawn kei ung cih cianga social media platform ten zong Facebook nangawn ban hong khak ai ve maw. YouTube bian bel pa kei in a, Twitter tawh, Facebook tawh in company te ban hong khak ai ve maw. Lawmpan pen a ut bang banga at ziauziau aih cianga dia ka cih dana ama i guanzi te nangawn pen ama cih khat a man nop kei le pen lawmpan social media tungah mipi muhna a khuak man lo hi. Hih pa pen mipil hi kei cih dana ama i guanzi teng nangawn phiuh laih khan laih ci ngei, me nawng lai vai zawzen maw tua muna. Hong hih cianga bang zong a tua dan peuh hong hih na tun amah, ama i cabinet sunga a guanzi te bek hi lo ia, ama i vice president pa nangawn zong tawh bel tabawtha hong kuai ta mawk mah hi ve. Cih dan hin Trump a pen amah awlmawh nei lo khat in pen kumpi hong sem ci mai ni. In tua hih cianga bel ahi a USA gam sung bek hi lo a leitung a bel a kilok suak ding a ve, buaina tampi tak om. En hiang tua kawmkal a bel hih nainganzi khawng i gen ciang kei bang bel one sided ci ding maw mate. Ta phettat a lawn cu a i hih loh ding bel kisam. Tun Trump pen a tua ci hang credit piak nading bel om veve maw. Tua bel i theih det ding kisam. Extreme lo ding e maw. Dia na cih dana border vai bang a bel kei bang Trump pen credit pia hi leuleu. Aman hong sep cianga i border pen secure ci ding maw, longchong mahmah hi leuleu. Tua dama bel Democrat tekte a ne chet hi pah. Amah hih USA ai tuan kei zong nainganzi i et ciang pen amau i ane chet ata chet om den e maw. Kuamah kuamah zanungpi a perfect om lo e maw. A hiang tua lakah en mi, ei mimal in hoih taka ngaihsun ding inah gentehna in mat bangzah ge, mat 10, matpih mat 10 bang hi leh mat 6 mat 7 maw ci a khat 10 hi, a khat pe ding in a khat zero pe ding cih pen nang bel extreme hi ta e maw. Kei bang tua dan a mu e. Khat zong hoihna hamtang e maw. Sekai ci om lo. Cih dan hin tun dia i gen dan a travel ban khong bang zong ong tun World Cup bang zong nunga USA om ding dan hin a nunga travel ban ci ding maw, visa ban na lakah a World Cup sui ding bang tampi tak a pa dan hin a hiang a bawlung sui liang dingte bawl bel ban sam ken cin maw. Cih bang hin lawmpan pen sihna uh ni khol lo ci ding maw, a ut bang a gamta hi mawk ta e. Dia kong ci dah a man a me sui lai in America first a ci hanga tun a Greenland khong ai zonga Venezuela bang oi ci ziaute ama party sung nangawn ah amah titsa khante nangawn in amah dinpih nawn lo i hi ka cih dana. Tua dan peuh a tung hi na a gen lai vet hi leng hi a tun i ICE te ci ni, Immigration Enforcement and Custom in maw, amau i a min bel a yang a i a baih dinga a short form a ICE kici liau le ziauziau hin. Hi ICE te nasepna bang bel dena kong ci dah kei bang racist a ci ta kai ve. Kei muhna maw. Val lo ta. USA bang hang hiam cih leh pawlkhat ten ei Kawlgam khawng a gamdang va tua cih ve cih. Hi USA pen i paina pen luhkhun yi zahtak a hauh mana pai hi lo hi ve kei bang kei mihing pen mihing i hih mana bang a tun Kawlgam a bang popular zawzen maw tua i kammal pen. Mihing pen mihing bang a mu thei ding. Mihing i pianpih a khati i ngah ding a kilawm a khunzi pen i ngah ding thupi cih dan. Gamdangte tawh i genteh takin pawlkhat ten Saudi khawng ai zaw ei Kawlgam khawng tawh ve genteh maw tawh. Bang ci genteh thei mawk ding USA pen ko democracy hing ciah cu hi caw den gam khat ahihna tawh kituak kei cih man ai ve maw. A tua gamdangte tawh taita nading pen hi zenzen lo e. USA i ong dinkhiatna le ama i gam kilamzia i et cianga tua a kigen hi bek e maw. Cih dan thu i gen cianga a tua dana bang hia a tui teng taka ci ding maw, lungsim dai taka gen ziauziau sam lo ding e maw. Amah tamai ciang ei background nam tekin a tua i sansit lih la ci ding maw. Tua kana bel thu i gen ding kei bang kisam sa maw. Cih dan. Hong he nang e bang ci na sa. I mai, i mai ci mawng ni na, a ei muhna ciangtan ma na khat hi lel mawk hi cia, den ai ci ci dan ma pen hoih ei, hoih kei ei ci pen bang ci dei a, nang tunga te yau dan a ki, kei tunga ken tua dan a nang te yau ei mana, kei tunga tua dan thuak kha kai cia, ken a hoih a ka sa le, ka sa nan ngom ding ei cianga. Tun, ngetena, nang bang nana thuak kha kom le, nang thuak kha dan, kei thuak kha dan kibang kei le, ci ni ma. Tua pen, nang a dia hoih a, nga kei a dia hoih lo e. I tham a zong tua hi ziau e. A zing le ne ta kibang lo e cianga, pawlkhat a dia hoih a, pawlkhat a hoih lo e. A vekpi a, a mix ang koih hi na, a hoih pawlkhat pen hong cian ve maw, lel ina, a hoih pawlkhat pen hong kikoih ve, a hoih lo pawlkhat te bel, phiu pa de gen tena tun, ama ta masa lai a, wa na khat a hi teng khempeuh Biden ka tawh, Biden zong phek sa, lut phet a zong, mi dan a kal khat kal nih khit ciang zum tu lo ina, ta a nga phet phet a zum hong kah to pa biang muang ina phiat thei phiat maw vek ang phiat mang pai ve Biden zong maw. A tua lai zong neu khat a mipin zong hi Biden oi kici pian pah malam ai ve. A yang tua ciang tong khawl lel ina ama politic kimawl pen pai hiathiat lel in kimu mel lo ci ni maw. Ama ci dan a Sleepy Joe ci dan a ama pen a ei mu tawh kibang lel ai ve hi gam a ding a lel a pen. In a yang tun a man tua teng khempeuh hong lumlet leuleu ai ciang a, a tua lai a hun a nuam a sate a ding a pen tu laitak pen bang hi a hell gampi a bang e maw, hi USA pen. I khai vat leuleu maw. Hell gampi ziau e. Kilumlet leuleu ai ciang maw. Lum ta lum hi thiat khawng a an nene te pawl a dia pen a piang nawn lo i mawk ai ve tun. Sep lo kiphamawh te cia, zing tho lo kiphamawh cia tho kul hi na. A tua kok a hi kia hi lo ina, a lamdang veve hi na ciang khat i ci ngaihsut ding leng na zong a sem mah hi ci ding hi mai lel. A ut teng sem mai nom in a ut teng gen mai nom in a, tun a Mexico zong mah, ka galkapte tawh kong huh ding, hua teng mah ka sian ding hi, migilo teng mah ka sian ding ci phei pah. No. A Greenland zong 51 state ding a koih phei nuam hi ta. A tua leuleu ciang a sum khawng ta lei sawm hi thiat le lai Greenland pen. A dang hi Mexico kawmkawm te pawl hi migilo tamna teng pen thauvui thautang tawh phisian ni ziau. Hi ciang ngaihsut leng Asia gam hong sawk khak phei na tun Japan te tawh kipawl mang hi ziau ei, Japan a tawh kimang na tuah na tuah kong huh ding in na nung na ma om ing ci mawk ziau ei ciang a. A hua pen a han lo kiphamawh e numei hi hang a. Oi, hi za ta gam lianpi pen leitung a pen in a i nung ang tawh thuap ding ci mawk pen kei bang hang pau ngam lo ding hi ta e. A pa ma Sente peuhmah a lau nawn lo a awng kehkeh mawk hi mai. Taiwan pen a lak sawm kingkengte uh hi na hua ten. Thauvui thautang bangmah lawn khese lo a, a teng ziau nuam mai ve, bang a Hong Kong a lak dan a. CGP a tawh hi he hu pong huang a pen amau tang khat tawh lawn nuam ui tuat lo Sente pen. Ea, a kikal khat a nung a Venezuela pen hong hih kia uh ciang a, hong hih dan uh ciang a, bang ci dia vok madak madak man phei ziau uh ciang a. A Venezuela leuleu in pen USA, hi sian, bang Russia le ta Sente i van dat galvan hoih khempeuh pen a nei amah a lei zo dan a kingaihsun ei cia a tuate pen a muang mahmah pheuphau hi in maw. Lawmteng gamtat cia mei sumit ziau in phone line teng khak uh hi le lai. A tampi sem uh sak le tua hi le lai maw. A sep uh pen. Tua sungah vanleng 10 bang tawh lut phei in kuaman kap man lo hi lawmlawm ei. Ka cih nopna pen a hih nop dan a, a mun tihcia a hih nopte uh pen hi zo lo le lo ciang a, a gamdang policy khat pen a sukkhak nop uh le a ut ut a lumlet uh in. Dena na gengen pen ahi lua leitung a world order pi pen lumlet kiukeu a vek a kilumlet hi ziau. Nung zek a hong thupiang khat bang hi ci et pak ding leng hi ana sian zaw deuh teng kikaikhawm in a North Korea tawh Sen tawh ia Russia tawh bang Sen gam a amau i kum bangzah cin pen ia tuang bawl pen maw bang leitung bang ho galpi mahmah piang ding hiam cih nop kei a me. A hua teng lian bang ki lam bang siau khawm ua thuat keu nang na khat uh ciang a pen hi teng peuhmah te i ci bang amau na hi bek pen hi pen ei ana khat te a deuh i di bang a kuai maw. Ayang lawmpan a tua teng khawng awlmawh i sak le awlmawh hilhel lo in a amah sem nop teng sem in lumlet mang ei ciang a, a tua hi Venezuela hi a kipat pen a Sente zong dai zaw deuh a Russia zong teu khat kamcip lian e. Nunga tembaw pi a delh pen maw en kik pak ding hi le hang a nuai pan a zing ho tembaw tawh delh maw a cing uh ei ve maw hua pen. Tua nunung pen mang hi le. Kile kik hi le le ve a va lut taktak uh ciang a pen. Kap leu kikap thei lua ei maw zong zo mai ding uh e kap leu maw. Ayang kap ngam lu maw kai Russian pen. Leh thum i maw ka mi teng na kepsak un hi zeze ne. Na bawlsiatsak kei un. Ai, na cihna hi mana ong phiat pak hi leng. Russia leuleu bel amah tulaitak amah bel a kam nem phot kul. Bang hang hiam cih leh Russia pen tulaitak amau i Soviet Union piukuai zawh ci ding mah tawh ci ding ia. Tua ong kitap zawh bel tulaitak Russia pen amau a thanem hun pen laitak. Economically ci ding maw, hi gal lamah ci ding maw, amau economic le gal lam vai zong a kibang hi lele. Economic i sipuai ke le i galvan teng zong kizang nawn lo, kizo lo ding hi pah le lai cia maw. Tua cia thanem laitak hi amau zong tulaitak Ukraine tawh a nak liam a, ahi liamliam bek e, zo zo mahmah lo sa mai cia maw. Ka cite a nuclear letnet a neih hang mah bek a kizahtak hi lele Russia kong maw. Sitzi lam a bel leitung a bel u sawng lai veve maw, hat lai veve. A hiangin a nuclear taktak om kei le bel a dang teng bel US, Ukraine bang a zong a nuclear weapon ci ding maw, a nuclear letnet a zang lo bek mah hi, a dang teng bel a zang ka hin tua nangawn Ukraine zong a nuai la hin maw. Tua pen bang ci dia, USA tawh theihtaih ding bel amah tu kuan sot ci ding maw, amah le mah tuisa kibuak kung suak ding aih ciangah maw. I in amah tua hang dia ong dai na cih dana, Ukraine zong, Russia zong Ukraine tong buai cianga amah zong leitung naingan zite ong seiguan sa zo nawn lo e maw, ong ban zo nawn lo ci ni. Amah zong a naseppih khat hi Zulkeng tong buai cip ta ai cianga. Hin dena na cih tua Sen a Beijing a i leitung a na sin teng kimuh khopna na cihte pawl bang maw. I zong bel kei bang ka lunglut mahmah thu khat hi. Tun hi ei USA mah tong kizawi tawnin cin. Amau hi North Korea tawh, China tawh, Iran maw, Iran tawh. Vietnam bel amah politics kimawl siam sa ding communist khat a yang a, hi lamah a USA tawh ahi dena ana sin i cih teng thum kikal leuleu a check and balance nei sa mahmah ing, pil sa peuhmah hi Vietnam te maw. A langin, a langin kiho theih sawm ziau in maw man sipuai khawng a tua hangin Vietnam te bang zong khangto mahmah maw sipuai lamah, sipuai khangto le pen i nuntakna ahi zong a khempeuh a kikhangto hi pain maw. Tua dan hi na, tua teng kithutuak mahmah hi ve, Russia zong pa ven, Russia Sen, North Korea, Iran tawh. Hi teng kithutuak mahmah in a tham leuleu ciangah a hiang hi teng zong kithutuak ciang bel amau kithutuahna zong bel bang hia limit om maw. A veka bel bang hia amau sup nading Sen ciang ahih le bel amau zong bel gawng thawng ngam tuan kei uh maw. A pawl a hauh loh man vua zong ei teng kipawl ni cih dan liamliam hi lelin amau deih taka bel nang hong kisim le ken hong huh ning ei cih bel hi gai sam lo maw. A van tek uh kizuak ding inah bangci dia UN khawngah resolution khawng am ciangah naingan ji a za a kidinpih ding ciang bek hin a sit ji a za a treaty ci ding maw, agreement bel a nei bel hi ciang Sen bel hi kei maw. Cih dan hin. Tuate hi a USA lam a gen leu dan Sen bel hi lo, ei ve mau leu leu a maw, NATO Sen bel hi lo. Tua ciang agreement bel am hi lo. Dena hi USA, Trump pen USA lamah pai kik leng Trump pen kuamah tawh kiho thei kei kong cih mah bang dia a guan ji cabinet sungah zong dia kong cih ka kuai ji guan ji bek hi lo in a tun bel Department of War ci ven maw. Department of Defense i cih ka kuai i guan ji thana bang cih bang te pawl guan ji bang ai zong a. A cianpi te khong zong tun a cianpi lui John Bolton bang zong mihai cih dan khong a lawmpan mi kong cih dan a. Trump bel ama i a ne chet ci ding ama a ta chet tampi amang a ne chet a bel dia kong cih dan a. Kikhan man thei kei ka cih mah bangah gamdang a lai ci ding maw, USA te i mahamei teng zong tun na sem thei nawn lo maw kai ve. Bang hang bang na sem thei mah ding ama i cabinet guan zi a ceih khan ama i ut bangah khan theih te nangawn zong tam khat sungah thum lei vei li bang khel a, vei li bang khel a i cia tua pan zong kian thei ta e maw. Lawmpa bel ama thu bian vek mah thu a sa. Ana sin san san ka cih dan a. Tua dan a nang sem to hin tun a Greenland vai bang zong dela hi Greenland ka seihguen sa mahmah ka lunglut mahmah khat hin. Greenland pen Denmark tai ve maw. Denmark te i territory hi na. A hiang a Sen ten Hong Kong, one country two system a cih dan tua dan tun bel tua hi nawn kei na a lui dan suak vem. Tua dan pian hi na hi Greenland zong pen Denmark te i neihsa hiang a amau le amau ki-uk gam hin maw ku pel chu khuan zah di ta khat hin. Denmark pen hi NATO ci ni ei miau Atlantic sitsa choh sunga amau i mahamei sunga am hi na. Tun Trump in tun tua bang pen lei sawm na cih dan a hi galvai pen second choice ahi maw, first choice bel hi ngei lo. Bang hang hiam cih leh mi tampi si ding ei lam pana i ngah ding am mah bang ei lam pan i piak ding i zin ding maw i sup ding tampi om aih cianga teel masak hi ngei lo ci ni. In a masa bel tu nong leisak un cih vive vi maw gen. A hiang ama kam mahmah zong gen ina nong leisak kei vua leh ena tong ding hi ung, galvan tong la ding hi ung cih vive hi ina. In ka cih nopna bel Trump bel mi tawh na sem, mi tawh na sem khawm thei ka cih mah banga tua lamah a ne mahmah leuleu. Tua lam sanga bel ken Democratic te pakta hi leuleu. Mi tawh na sep, mahamei te tawh na sep khop lama bel ken amau i Democratic te siam zaw sa leuleu maw. USA ah i party nih lak en leng cih dan hin. Tun ama hanga tun hi France tawh, Piantit tawh, England tawh, kua Netherlands maw, kua teng maw khat in zong tun Greenland ah a galkap khong va puak liang ci ni. Trump in la ning, la ning a cih ciang a ko a cheng chauh den ci ni. Ci dan hin amau i Denmark te zong hi, Germany khong zong hi den a gal puak ka ci. Hi Greenland USA in tua bang le lak vua le i leitung ah NATO pen a kitam kha mong suak ding hi. Cih khong a zong lawmte zong na tong pian gik Trump in lah a tua galkap puak teng hi nong leisak mateng uh a khawn tua zang kat tariff tawh ong deng kik ning cih dan kicheng cheuh thapai lai cih dan hin. Tena cih dan a world order khel i cih mah banga ken ka lunghimawh a bel hi leitung gam hat tengin i gam hat gam nih gam thum khawng hi leitung uk cipin ah tun US India cih dan Venezuela gam tak hin ci o. Ahi Libya te khawng, Afghanistan khawng a lut te pawl uh tat tat in tua bel tang thua koih mai ta ni na. Tun i a mai lam ang pai ding a bel ke lau ai ka sak a. Tun Greenland khawng tua ci mawk le gentehna in zan lam te Sen in ei Kawlgam khawng e. Thai khawng ai zong a national security a ding cin ong la ziau mawk, ong la ziau mawk le USA te na mau bang ci ding maw. USA te zong no zong tua ci veu cin ci le. Bang ci dawn kik ding maw, ken tua ai ve ka lau maw. Gam lian khat in gam neu khat ut bangin pei thei hi, ut bangin nuai thei hi cih pen aman tua zan lam ciang a tua pen a ku a ka ci ding maw. Reference khat a ong kizat ding pen tua pen world order khat a suah ding kei ka lau tua ai ve maw. Mai lam ah gam lian khat in. Tun national security a ci hang a Venezuela bang un nung USA va sim nung, USA va kap nung, USA tua cih nung, Sen tawh Russia tawh kipawl nung in cih zong a mah hi tuan peuhmah sam lo hoih ciang a maw. A hiang national interest, national security cih paulap lel tawh gam lian khat in tua gam neu khat a kumpi pen cet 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 nu cet takong phan talu nuak takong phan talu cih dan a mete. Ui mat ak man a gam khat i sovereignty ci ding maw. Sovereignty mah, sovereignty a choh a chia a na pai gam khat pen tua bangin kinuai thei hi cih a om ding a pen kei bang lauhuai a sa ka hi maw. USA gam mi khat ka hih hanga, USA teng khat ka hih hanga. A hoih lo a mui khat a khaici a tuh i suah ding lauhuai sa ai maw cih dan. Cih dan khawng hi ve kei ka muh dan maw, nang bang ci na sa hiam ah. I mai Trump a ding a bel pu, i pu a ding a bel ama ding a sawt zong dam lo nawn khol lo dingin maw, a sem nop tel sem hi. Siang gen le. Ama kei muhna pen a sep khempeuh pen in a gam a ding a zong benefit khat om ding maw. A cu khansa khuan khat tete a ngah lo ding la sem lo ai ve lawmpan pen. Business tama hi dungzui a. Hi a hi thaman a a ngah kik ding om ahi man a tua sem hi na. Hang tak a zong sem pah maw. Tua hi teh ama tamai sung limlim ah su de kong ne ci lo, hoih e hoih kei ci lo. Tamai cian khe ding hi mawk ai ama ut pen. Siang gen lel leng ama i tup tua hi ziau ai. A tak a zong ua nging chai hi Nobel su khong a lamen luai ve siang na khat a gen phuah phuah pong hang maw. Tua hi tak e. A lamen luai in. Ama na khempeuh pen a hih theih za a tawpna hi mawk ai cia ama ding a. Na khempeuh pen a story a om mang ding a deih ai ve. USA tamai sunga pen hi pa hun la hi ci hi ci ding pen a deih hi mawk le lai siang gen leng. Tua ding a thu thu ci ni na, tua ding pen a bawl bawl a lam lam a sem sem hi gige na. Tua world order kicheng lel pen ama a ding a phamawh a sa hi dek suai luai ve man maw. Ziau a. Tua a pai masa pen, a pai masa ni dang a ten na tua ci, tua ci ding hi ci dan peuhmah pen kei hun a vekin mang hi a ci nuam hi lai siang tak a. A pau, tua sin a pau hi lele, siang gen leng maw. A mang hi. Tua na cih khat hong kum pak leng lawmpa pen na cih dan a tamai a cian khe ding na cih dan siak nawn lo ding ai ciang a. Tua na cih zong a man na ciang khat om. Tuate den a Nobel Peace Prize bang zong pen lawmpa deih cih tak a deih. I lawmpa pen maizum ngiat lo e maw. I Donald Trump pen awlmawh nei kei cih dan a gong teih kha a bangte a man awlmawh vet lo e. Biang cia cia thu pen bang hi a hi. Ei Kawlgam bang tawh ki bu thoh Zawme lungte pawl bang tawh kinaisa susen kai thugen teu maw. Theih gige pen maitang pen tua dan a maizum loh tak a thu gen le lai ve i kumpipa pen. Nobel Peace Prize bang zong ken gam giat tua teng gam kitawng ding pen ken bang hi a peacefully, peaceful a ngeng chai ta bo tu sa cho ken bawlpih zo hing. Ken tua hi zo ing ci. A lawm, bang hiam diplomacy ci ding maw, taktak a lawmten zong pen respectfully ci ding maw. Zahtakna hiat lo hi kei bang a kihta hi ve maw ka maw. Kihtakna vive tawh a kilem hi ci mai ka hi kei bang Cambodia te Thai bang ahi zong maw. A chengchauhna vive tawh ahi hi a ci mai ka hi ve. Tun amah gam tua teng cih thadah, amah i mahameh te nangawn chengchauh maw ka hi cia maw lawmpan. Cih dan pian hi na. Tua Nobel Prize bang zong bang Peace Prize ding maw tua bang zong bel. Kei kilawm ing kei mang pian te cih. A ngah loh cianga, tua Venezuela opposition leader suak vem. Tua nunung ngah cianga tun bel a deih lam thei cia lawm nun, nunga bel a tua medal khong a suh khong bel va pia in a hiang Nobel Prize, tua a pete tua community ten tua dan pe thei lo hi uh te ci tun hong gen kik in bang ciang tung ding hiam tua Nobel suh pen mi tunga kipe thei ding hi lo hi, piak dinga kipia hi lo hi, ama ding hi cih dan. Tua tun hong koi ci ven, tun hong koi ci diam tun tua dan khong statement khong bawl ven tua pete Norway te ci leng maw, Norway gam mite hi piak ci leng. Tua bang peuh hi na. A tua deih gige a piak loh ciang i FIFA uh ka thahpa Infantino in bel a man bel khat hong pe ven maw, leitung am ngei nai lo. He nepna suak vem. Tua khat hong pe sam ven maw cih danin lawmpa bel mun khat khat a naupang vai peuhmah USA gam kumpi din zong a kilawm lo sian din bang cia gong teih kha bel a awlmawh vet lo hi cih za khatin bel mun khat a bel kali, kali kala san ci ding maw tua dan a hihna zong om maw. Cih dan hi na. Tun dena i gengen kik leng a mahameh te tawh na sep khop lam a nei cih dan a. Tun India Prime Minister Narendra Modi bang tawh zong a tunga ka friend hi bang ci ong a tam masa lai bang kithutuak mahmah zing tun kel, ui le kel ong bang kik leuleu ei maw hi te gel zong. Kio thei nawn het lo. A tua hang mah a India bang zong tamai a set set ci ding maw. Leitung pian zawh hi mai lo dia. India, Sen bang tawh zong a kiho thei ngei vet lo pen. A Donald Trump hanga a kiho theih suak maw. Pawlkhat ten bel piaktak mahmah ci ve maw. Nobel Prize bel tua Sen le India pen leitunga kithutuak ngei lo Donald Trump in kithutuak sak hi tua bel. Ngeng ciang hi suh bel piaktak mahmah ci maw. Bel ci dan khong hi bial bual to e nang bang na ci bang ci na sa. India bel a tawntung amah na phetchawn cia ni hin maw. A koikoi le a taw amah a taktak a dong a kiho lo cih sa mang a hua teng a kiho a vat vat cia hua nga amau i border buai veve ve ve. A kikap ziahziah a pumpiah tana bilam den ei te gel maw. A buai veve den uh hi na a kithutuak nei na a kiho bel a kiho tuai ve India a siam leuleu na maw. A nunga pen a hua pen a zong va pai ei ve maw. Va pai ina a pai khit cianga a tawp dong om lo na Japan va pha ci ciat ei ve. Japan va tawn phei se. A hi kikal zong thu tampi gen ziau ve maw huai. Hi mai na ci dana hi India te bel karate ci hi. I vai te bel amau met na ding aih nak le de ci dana mi mai et ding zong mai et ngam lel. Ama met na ding aih nak le gong teih kha cih te ngaihsun lo a na cih dana. Tun hi Russia bang zong USA ten sanction bawl cio. Europe lam ten zong bawl. A hianga a tua kikal tengah aman Russia te zinan teng pen a kiman no a ngai cia man na lei lelel cih dan maw. Na phet cawn na cih dan ama gama ding a hoih lelai cianga aman na na la la lel a kham kham uanga aw ci ci pongin la sem la sep ding sem sem veve maw. Nial lo la mang lo e. India limlim bel a cih dana Pakistan bang tawh zong kikap dina thamin gam giat a kitawng kim lai khawl saking a kikap kim lai khawl saking a cihna a India le Pakistan hong pai in. India zong bel a gam zong ei Kawlgam bang zong ei Kawlgam tawh piahtana lo bek hin ama zong a gam a kim a gam pempeuh tawh kiho thei lo hin maw. Sen bang tawh zong na cih dana piahtana piang den bek hi loin tui thot tai nyu ci ding maw. Sisan naisan a luang den hi mai maw, galkap uh zong a tul a tengteng a nesa a chah den ahi maw, a kikoih den bang lo khat a cheng mai zui a. Theih khol lo a gal piang thei te ci a, tu dong a kiho te yang tadih taka tua teng a zoh teng hi tuan lo a, tua piah tana bel a man hi tuan lo. In i cih dan a, a tham a nga hong keu thei ding bang hiam, GC ding bel hi tuan lo ei maw. Ci dan naingan ji bel, Kawlten paunak a naingan ji ma thagora yan tum si bo ci pen man mahmah maw. Meta meisu, meta yan tu suram si bo ci pen a hi lian diau e. Tua dan a, a pai toto a takin bel a politic hi ta le, a leitung khuahun hi, world order ning a kipat pen a vekpi a mipi lok zo bel siang gen ta leng Trump mah hi ci leng a kikhial lo hi. Maw ce ming nu tha sak kik pen maw. Ahi lo a, tua bel ahi a man maw. I deih ai deih kei zong dia ka cih tua hi ve. I deih ai deih kei zong a man te a pen i ka nai theih ding kisam hi. A hiang na i sep ding action lak ding maw. Khat ciang a bel tua nang bang tungtawn a song phiat ding cih bel nang a pai hi ta vem cin maw. Ei individual ci ding maw. Ta yau chin sin i ngaihsut ding hi tan. A hiang a man te a bel i theih ding i kan ding kisam sa ing kei bang maw. I deih a i deih loh pen tua pen thakhat thukhat cio mate. A hiang a man take a phitpiat ci ding maw. Sih ku sih tai ci ding maw. Ahi takpi tua bel i theih ding kisam sa ing kei bang maw. Physical le logical ci ding maw mate. A tua a om a man te a le tua khat bel i tel ding kisam sa ing. India i cih dan hi USA bang bel dina ka cih dan a nang bang su dong panin niam i cih dan a tun hi i party nih tegel bang long kei bang bel 50 50 50 hi ziau lel kei a ding a maw. Zan lam bel Republican lam hi ding khong bel hoih sa zaw cio. A hiang tu lam lam te dia ka cih dan a kikhelkhel i cih dan ma. Tongtat ding kisam sa ing kei bang dia i gen sa dan ma. Border policy khong hi le bel Democratic te bel lel bang hi a gupna dim vet lo ci ziau o. A hiang hi luh khoi yi lam leuleu a Democratic te bel val luai cih sa phang. Hi ciang hi kei le ei bang zah tan hong kisim mawh ding cih ngaihsut ding kei bang thupi sa ing. A tua ciang nangawn pen hong kihi nuam lai veve cia maw. Koi koi a dia i cih dan a pawlkhat ten ei Kawlgam khong hi a ana sin khong Iran khong a Saudi Arabia khong tua va gen teh. A USA tua pen tua i gen teh ziauziau pen thu i ngaihsut lohna hi ka ci. USA pen koi dan a na kilam a USA te i constitution bang hi a mate i tel ding kisam ka ci. Tua i theih loh man a a Mangkangte nangawn tun Trump bang zong aman hi ICE te khong mat ziauziau cia pawlkhat ten a zi puak masa uh na cih pen aman a mi hi ei immigrant teng muhdah mahmah a zi kudai zong tua dan i cih pen a man mahmah e. A zi deport masa uh na cih pen a man e. Tua nong gen le. I deih a, i deih a, i deih kei zong a tuate pawl pen a man tai a i ciang a, a Trump ei mi bang zong Donald Trump deih tampi kei om e maw. A hiang tuate pawl i ngaihsut ding kisam e, sih nauh ni lo e ama zong maw. Ama kudai mahmah zong USA suak a hiang a pate Germany pan a i cia amah zong immigrant mah e. I USA pen immigrant na cih i gen le pen native te lo buang pen Mangkang teng immigrant hi kai ve. Inntek te hawl kha, hi Native American teng hawl kha amau mun tengah lo cingah, lo bawlah, city ci ding maw khua lamah a kiteng hi na. A gam nei taktak pen native te bek ai ve. Tua i ciangah tua khong tangthu i theih ding kisam, tua tangthu te thei leng tua letkhan leng pen Zomite bang tua social media i at khong pen inntek te inntek bang am cihte pawl bel i theih loh man hi a ci lel kai ve kei bang. Man napi in man gai lo maw ka cihna e. Tua ciang hi USA i pai ciangah tun refugee khong bang ei leng na dia kipai hi nawn lo e. A teng suak ding hita i ciangah tua pen man khin lo. A hiang mi omdan a i om theih ding bel thupi e. Zan deuh ah tung panin ah, a mi omdan khuavam nuam pah. Ama omdan in vom leng bel piahtana lo ding ahi maw ka ci lo na. Ei om siam loh mana, mi hong et theih loh mana, i hihna zong tam lua. A hiang tuate gen toto ni ci leng zong ei culture, i background in thu gen to leuleu. USA pen ka ci diak human right ka gen mah bangah mi hihna san theih nading gam hi leuleu hi pen maw. Mi culture zahtak ding amau. Tua tawh na kihilh to gam hi leuleu ahih ciangah maw. Cih khawng om to leuleu e. Hi lua e. Nina nong gen le ua, a lawmnu nong na khat hi nong ci gui le nu. Tua Venezuela Tamara pa man un New York pua ka ci ciang a, tua thong khe ding a, ICE ten thong sung a den phei sawm uh ciang, ang pai nai lo ciang ama zong Taiwan tawh hi lo ai ciang a, Venezuela mah puak kik ding dan a, thukhensanna om ci a ciam ni bawl uh. Thong khe man ken te hi, puak kik ding hi, ICE ten puak kik sawm uh. Taiwan lo ang lut hi ci a. A ciam ni gen noi ciang a, tua nong gen gui le, ka lungsim a tong suak vat ai ciang Kawlte hi na ka na. Hi, tuate hi Supreme Court ten bong bang action hong la ding hiam tua zong lunggulh lut huai maw. Nunga hi Trump in hi ICE te san dang kipiah ciang a, a tua ma deuh, a tua zong bel hi khin pian. Portland tawh, Chicago tawh, Los Angeles tawh maw, tua National Guard te a puakte bang bel thu kinei in Supreme Court ten zoh teng un Trump in tua dan puak khol om lo hi a cihte bel hong zoh teng sa mai maw. Tua dan hi na tun bel Minnesota khong bang zong, National Guard te 1500 bang a ten in na pian un cih a cheng ma zui a bang ci dia tat lan ding cih khong bang hia tat phian ding khong gen in a puak bel hi nai kei in. Supreme Court ten thung kinei to leu tun hi ICE te a vai bang zong bang ci ciang tung ding cih khong bel a lunglut huai mahmah hi. Tun amau de racist hi ka cih dan a, a mangte bel man sam lo ei ve maw, a mang lo teng a benete a mang mel pianpian hi benete a mang mel om lel ci leng maw. Hi in tua teng zong man lo in mi ahi benete a mat le zong pen a mang mel pha lo. A teng mah man hi maw ka hi mat khelh cih bel. A mat khelh vua le zong pen benete le zong benete USA naingan ta cih bek in a mang mikangte mahmah a mat om lo e maw. Ka cih nuna mikangte bel tua i gen ciang a mikangte bel a thauh tha nei lo citizen om lo, om lo, om kente cih bel hong kigen kha ding ahi ve a tham deihte bangin. Ahi amau tua dan a a thauh tha a sit ding i le mi khempeuh sit lo ding maw, bang hanga tua yup mawh khat sit thei ziau ding maw cih thawng om to e maw mi khawn na cina. Tua mah bel a thupi ei mah ve, kongkhak kimawk kiu le hon lo ding cihte policy cih bel. Ama i warrant om lopi a pen. Tua warrant om mai le zong inn sung nong lut khuan a nei lo cih zah sen kiphot lai ei cianga. A tua kikal, tua i ruai bel i nei ding bel thupi e maw, a lam khat pan bel maw. Tua hi India ka cih dan e, pawlkhat te nei mite bangin a gamdangte tawh genteh ziauziau ka cih. USA pen amau tua hih khuan nei lo cih an tat mat khit ciang amau tua hih tete cianga a racist a lawn a cawn extreme hi ta e maw. Amau tua khuan piuh lo cih khit nungsang amau tua a sep le bel a man hi ta e. Kei bang tua dan a la e maw. Ahi bel ahi mah ve, tua na cih dan a bel Venezuela mah gen put leng. Venezuela ahi ding pen bang hi le, ahi ding nai bang hi le pen ama pek a hua lai a, ama nehneh khit pek a, denai gen nana a nehneh tuipi tunga na khatkhat lai a, ngabeng tuamtuam ne tem mono no tai khema sasa na khut thut lai khong ua gen gen lai dan uh hi ci ngaihsut di leng. A paulap diu lawm ten tua pek a na zongzong khin e. A Congress te khin e maw tua pek pana. Congress te kiangah bang hang phalna ngen lo hiam ci. A tua Marco Rubio nangawn in pen hi Congress te tawh thu gen dingin amau kia phalna ngah ta dih dih le i ta den teng pau cia dih ve na ci e. Upadi phau, upadi thu phau hi le le tua pen. A kisam le thu phau ding. Tua i ve ka cihna. Ei gam neute khatin upadi thu phau leu pen na international law tawh kituak lo hi cin. A hiang gampi gol khatin pen ICJ ai zong ICC zong ko international law ka yuh sai kong cimawk le leitungah bang lulawplawm nawn ding kei tua hi ka patauh ka cih dana maw. A taka bel tun Iran hita le, Russia hita le, hi USA hita le, ICJ khong thu a sim uh hi lo leuleu ai ciam maw. Sanction a lawzate hong pai hong man ding hong ci lai ve, USA bang maw. Thu a sim lo ai cianga. Hong pai hong man ding ci a ol maw hi vet lo tua ai cianga leitung pen gam neute pen i future ci ding maw, a nagata bel Kawlte pau bau kawm e matui gon sia maw. Tua dan mun hi maw kai ve amau international law tawh kituak le kituak lo pen amau a lai sunga ki-at cih sanga amau i tuikhaw tawh song phiat ta uh e maw. Upadi pen lai tungah om ta ina amau ut sep theih teng pen national security hi, national interest hi cih tong thu tua tawh gen in ut bang sem mawk leu pen la dena ka cih dan ma Sente bangin Kawlgam hong sim phen la ko i national security hi ci mawk ziau leu bang cih nawn ding. A Sen in, Russia in la Ukraine zong national security mah tawh na sim phei khin maw. A tun USA in zong Greenland ci o. Greenland zong tuna kithawithawi ta ci ni. A Venezuela bang zong a tua banga hi hi mawk in. In tun Europe te ban zong teltel ta oi ve o, USA in pen ei hong dinpih nawn kei ci. Amau a dia alert ci ding maw, alarm ci ding maw. Tua khat tadih pi chet bel a nei ta oi ve tun tua hi na. Japan ban zong nuclear net net pen ko zong ka paisai ding uh hi a ci ta hi maw ci dan hin. Leitung bel tun USA kumpi hong kikhel mah le zong zanlam te Donald Trump dan bang hun ang piang kik ding cih kithei nawn lo ta ih cianga tadih tawh kiom ding ta ih ve gam neuneu te zong maw. A Europe te khawng ahi zong a, a USA te i mahamei ten zong pen o USA ten zong tua dan dinpih nawn kei maw kei cih tel ta ih cianga nuclear le net khawng pen a gam ten hong hanciam tek ding hi ta ih ve. Japan ban zong ko tun nuclear ka bah a ci song nuclear dat pawng phu ci ding maw. Tua nuclear set zong pen Japan ten puah kik ding ci hong gen ta ih ve maw. Cih dan hi leitung bel a hoih lo lam in a masuan hi in mu ing kei bang. Hoih lo lam ci dingin bel bang ci ding a, i ci ngaihsut ding hi leng. Tua bel lungkham lo ding, panic ding in a cih bel hi lo maw. Piang bel piang pah zuai lo ding a hiang bel bang tak thu ngaihsut ding tampi om ka cihna maw. Ei angsung tek bel a kikhual to tektek ding hi dingin tua sungah pen a politic hong kimawlte tu lian laitak bangin hi ci ngaihsut ding leng Trump bang kimawl khial kei le a money maw i dollar bek zong leitunga kimang ding ziau tua BRICS naingan teng bangin pen nunga va kimu liliai teng bang pen a kilem lo cih cih hangin a USA piuhpeuh le amau bang hiam khang ding zo ding ziau ei ciam maw. Tua pen a lauhuai pi e ciangtan gel le. A tua e. A tua teng zong bel a let nga pa lawm pan bang teng hiam khat bel a hih hih bel i sam na in a kikal a kimawna pen a tang thei lo ding a bel a bawl ei ve maw ciang gel leng. A tangsak ngam lo hi na. A hiang thakhat lo in kipei khial kei hen o. A man e. Kum thum tak om lai hi in maw ama ta. Ciang gel. Tua lian ei palian tua na gen gen ve hi leng ken. USA pen bangzah ta na tha hat hang a a taktak a mahamei lawm hoih a neih man hi ciang a tung ai ve. European ally ci ding maw, European country teng le ei Asia bang en leng Japan le Korea bang zong NATO lian a pa lo ang USA tawh a kipawl man a, USA dia zong a cu om. Amau gam zong a dia zong a cu om ci dan hin. Tu dong mah zong bel Korea le Japan mah a galkap pen a tawng ganan, Korea bang a bel 30,000 bang hi na, Japan bat 38, 40,000 kim bang ci dan, a galkap bel a koih ci dan ci o. In a tun tua dan a Trump in ama a ding lian bek ong en in tun hi Korea te bang zong a sum billion 4 bang ngen ai maw, a Korea ten la tam sa pe zo lo ci bang khong ai zong. A tua dan a piahtana ngom kiukiu, Japan zong tua dan pian mah hi in mahamei kong bang lawm hoih a neih man a USA zong hi ciang a tung ai ve. Ta a man tun a lawm teng pen a ut bang a chengchauh kawikawi dah khawn tua zang hih ding nong tua cih kei vua le cih a lawmte a ding ngaihsun lo in angsung i theihna pen angsung ahi ciang khat om napin tua i val le bel i vengte nangawn in ong theihsiam nawn loh te bel kei bang tua ciang sung lauhuai sa mawk e maw. USA cih zong lawm hoih neih kei le bang a bang ciang ding zo tuan ding maw. Leitung i cih pen amah khua khat bang in i vengten zong i hang a noptuam na ngah, en zong i vengte hang noptuam ngah, zong kutan zong guai ci ding maw. A tua dan a a kihi ngawi ngai hi na gam khat peuhmah koikoi nungta zo ding hi lo e maw. Tua cia ken kei bang hoih ka sak lo a tua khawng ai ve. A European country teng bang zong a mahamei teng bang zong a nawknawk pen ka deih lo tuate pawl ai ve. Sen i Russia te pawl a kai tuaina te bel gen diam lo ci o. Tuate pawl bel a Democrat tamada ai zong Republican tamada ai zong tua bel amau i nasep dan a chin kat pong chin kat ni cih bel kikhel dingin ama mahabiwa ci ding maw. Bel a kikhel ngei ding hi lo ci o, leitung bei dong ci mai o tuate pawl pen. A hiang mahamei tawh nasep khopna pana pen ama i a ne chet mahmah hi leuleu maw. Bang ci na sa nang? A hoih. Hoih dan. A hoih ahi a, a hoih lo hi zongin ah ci ding hiam, ama i na khat na sung pan hi ci et ding hi leng pen. Ama tam sunga sem nuam, a sem nop teng, a sem kha tamara khat sunga bel ama pen, i pupi pen, nambat khat ang om in um mai ing maw, tu ciang ciang a, tamara khempeuh lak panin ah suak taktak a sem ci ding hiam ah. A deih 50, a deih lo 50 in bel a pai ding mah hi ci lel ing maw. A deih ngom ding, a deih lo ngom ding. Ei, kei bang bel deih ing ka cih luatna ngam lo, deih keng ka cih luatna koih tuan keng lel in ka cih nopna mun ah kei mun pan maw. Ka deih, tua mana zong me bel a pia vel lo hi ziau. Ka khiat thei ang a me khe ngei lo. Ama na khat sunga. Siangtakin ci leng Pu Trump pen a beisa ma Obama parma tan ci ni na tam masa lai ding a zong a dem mah. Tua ta room ni hiam khat ang kah ai maw a kilempihpi pen. Room ni na a phiu sung pan ma ang kah pen. Tua hi Republican a lam pan ang kah. Tua Obama na phiu pen maw, Obama na zawh pen ci ni. Tua hun lai zong Pu Trump in a dem mah ngah lo. A kik a tam na khat pen a zong dem lai ngah lo. Tua Obama tam nih a hi hun sunga dem sa mai Trump zong a va kihel mah ngah lo. Obama a tam nihna taktak ciang a pen sem thei nawn lo ei cia tua pana Clinton hong lut ai ve maw. Clinton lut ciang numei tawh kidem taktak ciang pen USA takpin numei khat u song ning a pen kihi zo sam lo ei ve mipi pen. Kizo lo i ciang a Trump pen deih le deih lo thung hi masa nawn lo ina. A numei tawh kidem hi taktak te pen Trump kipia zaw ei ve. Kei muhna maw. A li ta zaw maw. A li ta zaw limlim pasal ahihna khat tawh. Amah i deih lo ketsa manga pen numei khat i u song muh nuai a kiom nuam nai sam lo i ciang a. Tua tawh li ta tawh numei tawh kidem lo ina Trump in a ngah a um tuan lo. Tua Clinton hong piu, Clinton a piu cia Trump hong kah, Trump hong kah ciang a ama tam kik hong dem ciang a Biden hong dem lian ei cia, Biden lian cia lawmpa ta pasal in a dem na le kia lian lian ei lawmpa pen. Ken tua mu e maw. Numei tawh kidem lo le ciang tung lo ding e. I Kamala Harris bang zong mete. A tun hi Trump tawh kidem. Numei vive na cih taka hi Trump in kik leng pen numei vive. Tamara long numei vive tawh hong kimu toto in ama i kante a ci ding maw. Ei Pasian thum ta din bel a kante a ci bel om kei ven ama i thupha ngah a na ci ding maw, ci ding maw khat zong ahi mel zong i theih lo maw na cih taka. Pasian in lam hon sak cin. Ahi numei tawh kidem nangawn a kideih lo a kithah ding a nih vei bang kikap lum ding a kigel pen bangmah thih lo hi maw ka siang gel le. Ama cih taka Pasian hong kem i ci le ei Christian na khat lam pan hi leng bel a view lam pan hi leng bel hi lo mahmah zen e maw. Nial na ding bel om lo. Nial na ding om lo e. Tua pen a Pasian tui um kei zong a amah tua pan si lo photphot ahih ciang a maw. Saili tawh kikap in, thal tawh kikap hi lo, thau tawh kikap hi mawk ken maw, kha le a si ding hi le. Tun ama hanga pen president tua bang kilo cian thei nawn lo ding a, tua genna khempeuh a cika man tawh kidal hi ta mawk ai ve. Khat a, a hoih lam khat gen bilbel leng maw. Kikap lum thei nawn lo ding. Bang ci dia hi USA bel amau a tua khat hi, 9/11 in USA te security pen tampi tak ong update, CIA te nasep dan, FBI te nasep dan ahi zong tampi tak ong update a cih dan a, tun tua zong ong om khit ciang a zong USA bel tampi tak a piang le bel ong om to a ci leuleu vei ve maw. Cih dan in bang ci ta dih tha ding cih bel amau tua bel am to den suak vem maw. A piang ngei nai lo thu. A hiang bel, a piang ngei nai lo thu bel hi lo napi in a hiang kidop den nading maw. Thun bel hi US leitung tangthu khong hette bel tamada lo, tamada kilo cianna a tam pen bel USA khong mah hi ci e maw. Tamada a kithat a tam pen na pen USA khong mah hi tuak. John F Kennedy te khong ahi zong, Abraham Lincoln te pawl ahi zong maw. A kua te khong hi lai mah hi a. Na om toto. USA bel a tua tamai su. Tua tamai su ci leng zong kici thei ve maw. Leitungah record khong break liang leng kilawm ve aw, USA ten. Tu ciang ciang, tua dan hi na. In na cih dan in hi politics khong i gen ciang bel. Deih dan na cih dan a, ka deih deih ing ka cih ding zom tuan kei. Ka deih lo ka ding ka cih na om tuan kei ni ci dan a. Tua bel i nang khon ci leuleu maw. USA pan thu i theih ding a bel. Ken Donald Trump ka deihna pen kei khon ci maw. Kei ka deih, kei tua pen kei khon ci leuleu. Ayang ka deih kei zong ka deih lohna pen kei khon ci leuleu. Tua pen nang tua deih lo support, support lo ci, against le support, oppose ci pen kicih theih, mi khat le khat kicih theih om lo. Tuate, Tamada Trump i hoihna credit pia na phat zong pen nang khon ci nang gen thei. A gui phan ten a gui phanna zong pen amah i khon ci i cih khak ding, i cih theih ding thupi leuleu. Bang hiam cih leh i pen democracy constitution a dena ka cih dana tua dan thu i gen ciang pen USA te pen bang tu dan tawh na kilam hiam cih i tel det ding, tua pan thu i gen ding kisam ka cih dana. USA te pen freedom of speech cihna tun pawlkhat te bangin Donald Trump hoih lohna kigen te sang zo lo pong mawk e. A tua i leh Democratic te hoihna zong nang zong gen hi lo nia. Tua hi pah e maw, ka cinopna e. I USA pen freedom of speech ci om e maw, lot lat suat tho ko piau su pai khuen te. Freedom of express ci dan ai zong. A tua gam a om ai ciang a tua dan hi leuleu. En pawlkhat ten pen ei i thapet tatsan lua ci ding maw. Ei i muhna pek taphet pei i hih luatna pen tua dan pong kitel ai. A Democratic te hoih lohna ciang la gen gen in a Trump hoih lohna kigen ciang la sang zo lo e maw. Tua te pawl a sawn yau ci leng mel kikhial kei zaw ci ni, taphet tat sang in a ei a kian a ci sang a sawn yau val lo deuh e maw. Te neu khat pen khengval, khengval lo deuh. Khengval sen bel hi lo ding in a. Ding kisam sa ing maw. A Trump pen i support khat pen hong kigen siatsak le them hong kisuksak le pen thuak zo lo in va heh nuam pai in a hiang en i deih loh Democratic te bang zong a ek khat am liang a gen cih dan khong e maw. Ka ci mah gen se gen a ci keng maw. A hiang nang i hoih sak khat hong kigen siat te zong, okay, zong ken zong tua dan i mu i ve ngai thei mah ding i cih bel na san thei ding a ngaihsun in cih bel gen nuam ka ve kei bang thupi sa maw tua. Ama a USA gam limlim amau a ki-ukna uh pen a vekpi a check and balance hi pen check and balance pen in zang thei lo zaw hi ve maw, ei a taktak a maw. Ei tua. Amau na zang thei lo, en zang thei lo. Ei Zomite bang 90% hiang e tua zang thei lo. 90 sang val zaw lai in teh ci mah hi ngei kei bang maw. Tua bel i thukim hiam bel thei keng maw. A thukim le thukim lo bel thu tuam cin in a kinga kha a san ding a san lo ding bel ama a na khatte vai ci mai ni den a ei gen dan a ei san dan tek cin in a hiang a mante a na cihcih pen tua pen a kizang ai cia tua pen tunga thu i gen thei ding bel kisam den e maw. A om pen a om hi nang tua pen om kei nang i decision pen tua hi ka cih tua hi a om pen a om hi lel hi na hiang tua pen nang pen omsak ding maw omsak lo ding pen nang thu hi lel hi cih maw. Nang thu hi lel. A om pen a om a sih pen a sih te a hi lel hi na tua dan hi na a mu hi mah in kei bang tun Kawlgam bang zong a tua e. A gentehna in a galkap ten i deih het loh pen guihphan ngei ngai maw. A hiang tun a NUG bang ei zong a PDF te pen kiguihphan le pen a galkapte tawh genteh mawk cih mawk. A galkap i deih loh mana a kitawlan hi ven a tua i deih loh galkap bangin tamawk leng bang cih ding mate. A gentehna in galkapte i zetsetna bang a liang lu masan bu ci ei maw gentehna. Mihing vai kei ta kei cin. A hiang a PDF te khat va tua ci le zong va a bang cia ai mah ding hi peuh va ci te leuleu ci te pawl piang. A gamtatna aw kibang mun a pen aw tua mun a zong tua cih ding i cih theih ding kisam e maw hoih kei mah hi pen. A galkap deih lo tawla nih ciangin galkap gamtat banga a gamta pepte pen ei a din zong i gal i cih theih ding kisam e. Ei lama pa khat a i manin a tua cih eite gum ni i cih le bel tua bel a galkapte tawh kilamdanna om nawn lo ai ve le. Ziau ai ve. Ngaihsut ding tampi om e maw. Ni mah. A leitung thu a bel a vekpi a kilumlet hi na mai a ding pen a leitung luan ziang ngiat a pen bang piang ni a kigen thei lo mingmeng phot ta ngial le bang a ci zen tam maw ci bang hun a bang piang ning ci pen zin bang hun leng ling ning ci gen thei lo a bang lian e maw. Cheng me yui na tua lian hi. Pen tun a vekpi a hi phak thei vive hi maw ke tu laitak pen. Hi ciang a koikoi pen a safety lo hi pan ang hawlkhiat hang a zong a hawlkhiat ngate bang mel tha bang ka piak king nuam bilbel kha na. A hi pan a paikhiat khak zenzen ang mel. A hua mun a zong hi teng za in zong bang ci di a gen thei lo khol i lum kei zaw ing maw a va tun na ding mun zaw a. i khawng bang ho damna mang kipan pan hiam mang piang ding kithei lo. Lam khat pan hi teng pianna tungtawn pan hi ciat bilbial pak ding le a hoih lam gen pak ni. Ei thum mi upna khat tawh, thum mi hihna khat tawh a hoih lam hi ci gen ding hi leng, hi LGBT plus Q bang ia teng ci ni na, tua teng bel hong dai maw. Tua hi teh a leitung thumna lam tawh kisai a pen neu khat min zahtakna kinei zaw deuh le kilawm maw, Pasian thu zong kimu zaw deuh, a kikal laka pen tua koi hua nungang kithat pa pen Charlie Kirk maw? Charlie Kirk, Charlie Kirk hangin a USA gam bang khanlawhna lianpi bang a piang zo. A taktakin Democratic te hun lai le Charlie Kirk si phial le zong hi zah ciang piang lo ding e maw. Tua kikal khat a pen na tampi a ngaihsut huai om veve, a biakna pain hi ci gen pak ning. Religion view panin en le hang na khoih lua maw, ama pen tua ciangciang pen. Bang ci dia, ei a leitung a galpi zaw deuh IS te bang pen tun lang king nop na khat kik tete tawh i et kak teh, hite bang hua hun sung bang le, Democratic te hun sung bang le pen muhtang ngiat ma gawl a hi mawk ei ciang a, tua pen media kha hin. I ci ngaihsut ding le a cik ziat huai vive ma maw, tuate khawng a cik ziat huai lo hi lo. Ei ang tuate khawng tawh i tehte pen tuate khawng bel aw, cih tak kei cih kici ngam zaw deuh le kilawm lai ei maw. Tua danin tuat ding hi leng a sia le a hoihna kikal et kak deh, a siatna chin nai ding hi leng ci ni na. A hoih lohna chin nai ding hi leng tua siatna pen a cih tham hi lo ei ve. Bilbel a. Tua kikal a vekpi a ei a ding a tuihual tunga tuang in a tuihual tawh ei a pai nopna tan pen i na tuan thei ding thupi lel ci ni maw. Ei tua tuang ding. Nang tua ci ve tawh, hi ci ve tawh, i va cih cih sanga tua tuihual pen a kiamte ei kiam ve ni, a sante sang lel ding a tuan thei ding kisam sa lel ing kei bang maw. In, a hoih lam i gen nopna tua i muh theih nen ka cihna maw, audience te i na muhsak ding. No tuni a na gen uh a bang deihna gen i mawk nen na cih uh teh, tua dana i deihna bulpi ka gen nopna pen a tuihual tunga i tuan thei ding thupi ka cihna maw. Tua pen kei lam pan ka view pan a kong etsak nop tua hi, na khatte tung pan bel. Ko kihona bel ko, tua hi ta, amah hi deih lina hi USA te pai cia, hi zong leitung pai cia. Ei, i mipite ci ni, ei theih zah, khat le nih a din, a theih nai loh khak uh, a theih khak nai loh khat, a theih ai ding cih lametna zong hi, a theihsa ten zong theihsa hi lel ve maw, tua bel a theihsa ten theihsa lel in cin. Na cih dana bel tua na gen a tua hi zau e, hi dia i gen teng leitung thupiang ai zong USA thupiangte. Ei khel zawh ding hi lo ei cianga. A tawpna bel ei bang tawh a laih tena ni thai ding mate. A tawpna khun zui a i flexible taka i neih i nuntak thei, i khuasak thei ding thupi. Kawlten amau paunak ah, yoma yau in, yoma lu ci nya me ci dana mate. Kho hun luan vai a, ai zong. Na, a thun, nainganzi semte ban zol. Ahi, kho hun luan zia te la bel na sep ding thupi ven maw. A yang hi nainganzi tama hi lo gawng sawng hi khol lo ten bel. A tua tawh a laih tena ni thai ding. Bel kisam in cin. Tua hi, tua mah hi ta mai lo dia. In. A thupi bel tua mang suak lele ka cih nopna. En, i va hi lo ding om tuan lo. Ei khel zawh ding hi lo in. Nong va kan kuat se lo ding a ci nuam kei kei bang maw. Bang va gen gen lo ding ei khel zawh ding la hi lo. Tua hi teh a sawn ziau i cih cih pen a thupi mahmah khat ah, na khat peuhpeuh pen in mittaw sial khau let ci ding hi a maw. Tua pen mah hoih kei maw. I hun a ding in a, tu hun a ding in a. Tua na gen le tua khat ka phawk kha khat. India goal a na cih hi ISIS te bang zong. In a taktak in dia i cih dan a mante a khat bel a let khan a sang ding leng bel. Bata ta ia bel biakna khempeuh a sawn yau bel om gai e. Ei Christian te zong a sawn yau bel a kiom lua hi ei Zomite nangawn om hang e. A hiang ei bel ISIS te zain hi lutuam te zain i mi gawl bel i at liang lo man bek hin. Gente nan tulai tak nang zong bukha di ve cin work for peace bang mede. Tun hi a phung ci te cio. A kuamah thih khaih kei lo pen a tuate tun nading lampi khawngah Jesus is the way khawng ci dap. Bang Pasian thugen se khawng na mai ve maw, tuate pawl bang bel ken a sawn yau a ci ta. A tua hi USA pen maw. A sawn yau cih pen bang pan gen ding hiam cih leh taita nading pen. Nang i ken Pasian Jesu ka upna pen midangte a thih khaih le kei upna pen piang nawn lo, tua pen na up le pen nang i upna in pen mi sukha lo ding. USA in pen tua suahtakna i ciang, freedom of speech i ciang tua in hong kang kik ahi maw. Kei i thugenna hanga mi ka sukkhak lo ding, tua i le pen freedom of speech hi nawn lo. Upna zong pen kei Christian mate, kei Pasian thu um. A hiang kei Pasian thu umna, kei Christian ka hihna pen pam a dama meih sui ci ding maw, Buddha bata khat ahi zong Muslim khat pen a nitna sak ka hih leh kei a pen tua upna man hi nawn lo. Jesu in zong ei Pasian thu umten zong mi na nawngkaisak un ci lo pi mate, democracy limlim. Adam le Eva pan a kipan hi ci ka, Eden huan pan maw. Pasian in tua ama mi bawlsa hi ve, tua singgahte na nek vua leh tua nek na thei lo ding ci-in a meng pe zong kingai ve maw, ne thei ngiat lo ding. A hiang tel un ci ei ve maw. Tel theih thu cih tawh na koih in a. Tua ciangah zuice khuan hi liuliu ei ve, zuice khuan vive ei ciangah. Tua hi in kei zuice khuan pen mi khat a nitna ding ahih leh bel tua bel a man kan do zuice muh ci ding maw mate. The right choice hi nawn lo hi cih. Tua zong ken ka gen nop thu khat hi. Tua ka cih dan a den a bang hi, thuphong zite pen mi thah nading mi that un ci peuhmah lo, khat le khat chitchin mitta tha un, ki-it un, nginging ciancian in ni un cih hi lel a, Buddha bata te ah, Buddha metsua phuai en tu, tua teng cin, tua teng haw hi cih zong a gen hi peuhmah lo, thu gen lo a. Tua amau i taya cin in, amau upna tawh lamsiau pen a nawl a, Jesus is the way cin a. Tua na upna man hi lo hi cin, na ngak se cih khong pen tuate paisak le lo, tua thu na gen a ngam, tua Buddha phongci teng kikhel ding hi lo e maw, a mong pua zaw e maw, ka cih nopna e maw. Ai lo ai ve tua pen. Ei Christian sungah zong, ei Zomite sungah zong a sawnyauh, bata i a sawnyauh pen a langlang bang hi mai ve ang aw, i upna pen tua dan vive. A gentehna in kei Christian ka hi hang a, tua Laipianten tua cih vantung gam tung lo ding cih. A tua gen kul se lo, nang nop le nang tung ding hi lel a, tua a Laipian ahi zong a, a bang Buddha bata khat Zomite hong Buddha khong ki-om lel e maw. A tua dan pen upna man hi nawn lo hi cih maw. Ken tua bel ka gen nop mahmah thu khat hi. Tua nang Jesu na sanna pen Jesu sang lote ko nading, gensiat nading hi lo hi. Na san le nang a ding hi lel. Tua na gensiat pen na deihsakna hi nawn lo in a, muhna nading lam a pai ta hi cih tua kei lei lam pan ka khup nopna maw. Midang nang i upna hang a midang khat upna a kisia ding a le tua nang upna zong a man hi lo hi cih pen theih ding e maw tua pen. He, he. Upna ahi zong a mi khat i nisim nuntakna a thih khaih limlim maw. A gamtat luhekna ahi zong a mi nopsak loh nading ahi zong, mi nitna na limlim ding, mi sup nading a pian le pen tua pen upna man hi nawn lo hi. Pasian kiang pan a hong pai upna man hi nawn lo hi cih maw. Na khi lo e. Lungdam ei, tuni kikumna tungtawn cinin a kong holimna uh a bel, a na ngaite a din a lunglut khol lote a din bel bang mahmah phattuam nam kei in cin. A hiang a na lunglut kha kiukiaute le a na khatte a din bel i lak ding tampi zong om in teh, tua teh, hih tung panin a bang ci ding cih sang, kei koi ci ding cih lam in na na la zaw leu cin, ken koi ci khan yu ding cih pen, nang i khan yu cet, nang i song phet cet, mihing na hihna i a manphatna nang na zat thei ding, bang cin a na zang thei ding cih lam in muh theih nadingin na na ngaihsun kik zaw un cih hi nong na ka gensate uh nong na ngaihsakna tung pan uh tua lam na na la leu cin phattuampih zaw ding maw. A naingan ye te tak lian in pen bangmahpi, ko i mun a gen hi lel ka hih manin a koima ka suk khang nading uh le kuama i kipawlna a lawng zo ding hi lo hi ciangin a tua lam a gen nuam cih sangin a ei muhna khat peuhpeuh pan a puan lian ta zong om thei ding, i muhna khat peuhpeuh zong hoih ta sang siam dingin a tua ei sang siamna zong genkhia ngam lel ding, a genkhiat pen na lo. I vekpi in a i lungsim i genkhiat ciangin a kithei ding bek hi in a, genkhia lo in koih tek in hi leng pen a kuama kithei ngei lo ding hi ciang a i genkhiat zong hoih hi cih zong tua tawh a khum nuam hi ing maw. In hong na ngaihsak a kuama kim ciat tua nakpi in lungdam, no i muhnate zong nong comment nop uh a, nong na khan nop uh le zong, nong switch nop uh le zong a kingah ci ni, hih pen lotlat taka ding a i koihkhiat i genkhiat hi in a, no zong hong ko nuam om le zong kiko thei. Uiphan thei maw? Uiphan thei, advice a cian pe thei. Ci dan maw? Tua pen open hi ung ci maw. Tua bangmah kisuan la nang om lo nu bang uh gen thei uh teh ci tua tawh hong khop hi nung in a mailam ah hih dan religion hi ta leh, politics hi ta leh, kuama a sukha lo ding, muhna, kikumna cihte khong na lunglut a zong, kikum khawm thei hi hang cih zong tua hong require. Welcome maw? Welcome, invite hi nung cih tua tawh hong khop hi nung e, lungdam e.